Tini salga tuicolong dilira kamini tiprajung buku fruti yang bosai cirai jigon bosa khorok nini buma bofa nog nokong kelanggai tanah salga sekang sakam nogo naitok suksarno yaka tangka automani bisinti semanka obukuk ze fruti yang atomra yakong fuliwai sakam yangka bosai hinjangnai satung salno batai bulinu kongo tagai ajo kisa manma bai bihik fruti yang no sakam nogo funokate ojai bonjoro waibo funokate ba hamriya obohai koktuma manai bir mani jorabo boroni nokong ni sambo bosawika ampinogor amsini emile patala joma dia aro thangai mairong bosta tei rang rok tei jesuk mancha kobuni manikni bo chobasu rekha aro thangai manjaka bonokari bo shikla mothoni tudunlai suro singkoloi YTF district organization secretary Olendro Molsom tisolong bisini member alongo jomatia khoboi to YTF ni adong rok sini media friends no hambai tini chung aro phailai o kami kha diliram kami sini ponsel kha jambuk east Tishlong sini sorry aro sabul jak baksa east butongo baksa west Tishlong sorry east Tishlong butongo jambuk khobjani butongo ang jambuk sajaka east Tishlong bisini khobjak sini mo diliram kami o kami ni bukhukjuk froti diang bosak kuni tongo serai cikon miana besar betul bini besar iklan kanara tei sing jottono sangsarno yakagai po thaithang jaka ga khoborno ano sahab kachini olen takko aron bibai ani kolgon tong olen har phaima ka sanai oma haki khari oma sangsa hinai sarai cikon no yakai thangka buma darai thangka ma haki thaithang gai kaba tini ani meeting tong tan angki sahab hai karo haiswa na hinai galai ke hambai maya farchini olen nogo galai kan chai to go nike tini ni seng pal phai mane chinti pramathani aro warriors ok tongo YTF ni warriors tongo yang Suros Sinha koloi tei chini dasu ko tongo chini taku hamrai tongo tei chini yang babu olongo tongo chini taku Martin tongo dahori tongo tei yang chini kamini lukuro ko tongo jau ama hai bipod jora ko khana seng borok ni ganaro thangi basa kana chini duty je mansak joratei rang paisa borok ko ya somai seng rang paisa suba mai pana nukhungo tini osubidang toma jora koglam salai pana bokha thangserna bagi borok ma phayu rang paisa bai simi suba lai mai ya je mansak joratei tini sini oro ani klog jara basa jak tongnai rok borok joto subasu khaigei ani sakbai thang joto min laigei rang kisa misa seng tini subai klangnai tei mairung bosta sa tei serai ni bata kamsli ketal musumai jagi yang kamsli sunjak selabas sabai beri besar je mansa jorotei cheng tabok tini phaigi chobalai ni phali mani sar buskang sala omo cherai mangni chicken tongman rok borok ni future ro nini sakbai thang bom haiwan suk tong to mungse o actually no ampi nogoro emle hisabai tangwan sumo tong bonai tak to buma to yakai thangka busano nainani to bufani simi daitto ya angor jani guardian hisabe ani daitto bono minimum je primary education ro mani bisingtei kisu guideline follow khaimani bisingtei rang paisa jehetu jengjalba tongmachini ADC go residential school tongo khompu academy tongo somoyo chini ekolobyo tongo kisu guideline follow khaimani bisingtei borono dagani অবশ্যই जों সুযোগ নাইতগৈ গাইডলাইন ছাড়া তো দাইবো মাইয়া হাই জবরদস্তি দানা হিবো দাইমিয়া গাইডলাইন ফলো খাইমানি बिसिंतै क्राइटेरिया फुलफिल अंके बरोनो अमा हाय सेफ साबिने बागै आं चाइतोंनाय